Omobeibe. Eh, omobeibe. Naki bono? Naki Sabina? Mbuyande naki ogoteba? Mbuyande baba. Eh, ntebe. Yani nanye nkomiseti. Hey. Eh. Mungu moja nkomiseti obe pi. Ntebe ingo inki omiseti. Yani miseti gokwana kwao, miseti esmile yao. Miseti gocha kogokwani nka, yani iga, yani miseti kera egento kiao. Yeah. Nimaete nomiseti. Nai, ara ara omete ninkomiseti lakini bono okirete. Gose Ah, okwo inche nogonsumbua o- otete korantesa ake. Elazima. Elazima. Ekwara mbugeri nore akamesimesi aria iga tata gaki nari nenche nkomanya nong'inyorete. Ah, bari bakumisia abanto nabo bakobarigia. Meaning igo bono toramisie. Ah, tari mono. Ntebi bono naki mogendererete. Mbona unataka kunifunja? Mbona unataka kunifunja nkoro yane sasa? Gaki mi sitaki kufunja. Mi, mi nakupenda ile tu ya si unajua ile ya Mungu Tena alisema penda watu. tena ile ya una, una, unajua venye ninakupenda Sabina sa, Sabina ora otete bono ndu surely nkeke bono otete gokora. Bo bono Tari inketete gochencheria ama bata ah, bono bono yani Sabina tiga gonkora igo Sabina tiga gonkora igo. Ng'aki ngogokora igo. Ino nomete buna enkoro yane egwanchete. Nomete Ng'aki ebinto ng'aki. tweteire bionsi mpaka okionda akang'ita igoro yabo. Surely. Hiyo ndo masaibu watu hupitia. But unifanyi vizuri. Haki Mungu moja unifanyi vizuri. Aje tena. Sasa Mimi nakora bono igo. Ainye nomete kong'anchire ng'anche shida teiyo. Tari Listen, lazima ngwanche. Sabina Nende tiga usinatete kunduka morero. Ah? tiga ah okantiga kinde nang Ne bana bari besikuru. Sigara buna eh sigara buna. tiga na sigara sigara eka eka bu bugweteri omete ne neri kwarenge twenge serious nenchona kara tiga rende Yeah. onya gotobirera sigara lakini ntwe ntwacha tukatigana nere Mwatigante na sigara. Ase Ay, ay, ake no mwanje. aya Ende sigara sigara bakumwanja. ah sigara sigara neri twa twarenge tukobuta nere ikimpimire obwogerende gocha asore naende ririna nachete nkagotebia ngesaba bono inche amang'ana a sigara natigani naye moja naye ntagete yaani nore bono iga ase ende nocha ase ende yaani ngokora egasi at least ninyora nore obobesa ng'ende ngore amabati aria ndute egasa iga aria gaki ndakoire nka rende onyore ase naro tokoiga amagochi. Igo Aki ekero okore ekeene. egasi, ekero okore egasi ninche orengerereti. Okore Naende egasi ngereti orengerereti ege Sabina. Sabina nenyomba eke ekiagera nchera taiyo ntakoire nka onye kanyomba nkaiyo. Enyomba Aki yaito inche ekeene naye. inche naye. Gaki gaki aibu gaki. Ngwanye gochenji. Korwa riria kwa riria kwarenge omoisi bwe chipikipiki mpaka bono iga ngwanye gochenji. Okay, nachenchiri lakini ase obwanchani boria mbwate borobwo gocha ase ore mborachenchi. Aki ekeene eke, naye ng'anchete. Naende yaani nkomaindeti bobe pi, yaani yaani nkosaba Nyasaye onye ndiria ancha akoigore enkoro, orore obwanchani boria mbwate gocha ase ore. Lakini natebire mbuya mono. Natebire mbuya mono ase okong'ancha lakini ase noroche buna gwatebire plan yago nokoenda ka obeke agasa iga, na inche plan yane ntagete nsome nyore amasomo ane na inche Oche manye gonkonya gokora eh, tokonyane. ngoko aki ayibo tokare yaya ntagete gwekonya Ngese bone inche na abana bane na omosacha one in the iga future. bono iga bono ase abana na omosacha ngese omosacha already nonda. Aye gaki, aye gamenye komikana nare ebisagane bia esukuru ka. Bono aki babori iga Mungu moja mimi sina stories za watoto wa shule aki niliachana na wao kabisa Bakogoteba aki Mungu Mungu moja moja. aki natigana na barabwo pi naye Aki goika aye. ng'anchete naye ase bono iga bono iga obongo bwane mboigoka naye ntagete omonto obwate ore straight naye Omonto ore straight. naki aki ekeene bono ngesaki straight ore baba Naye straight nakio inche bono iga bono iga iga buna nde iga inde straight inche natiga amang'ana amange aki ekeene Aye, kia Nyasaye omonto anchera tari gochenjia ekero are omonene. Yaani buna Tindagota mono kwambwatete baba gaki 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 ntakora echenji. Yaani kwa kwarenge onye koneng'ani na ebisagane bia esukuru. Inche gwetaga iga, oyo gose moisi bwe chipikipiki, oyo nere okominyekana na omoisi bwe chipikipiki. Mpaka okagera uncle yane Okiondo akandora buna omo egesagane getaisaini. Yaya baba, tiga tiga gokwana igo Sabina, Anyway. tiga gokwana igo. Tiga gaki inche nkore iga egento kianete kianetete kianetete iga iga, nsome, Sabina nyore toenda amasomo ane. to to torina ege endege onduke. Onye Sabina nendege gaki bobo inki tiga bobo inki okobera iga? Eywo eywo nendege ekogera bono ogochenchia ebirengererio iga. Inyora nariri ngacha nkagokonya uncle yagatete kwonia oboremo, nkacha nkagokonya nka nkakoibera esiri mpaka bono iga oboremo obwo nobore ase eng'encho nagwanchete. Bono iga Nobore etwe nabo bono iga etwe nabo bono kwarinire endege, bono otete onduke. Yaani endege Aye. etwe netete bono egochenji. Tiga nakoboria Sabina, swali. Afadhali Sabina. inche, afadhali inche nendege yachenchire. Aye, kwa ase story agapigipigi akamo kwabwate, agapigipigi. Kakagera okonya koruka korwa iga gochia, gochia. Agapigipigi Gaki. gagochenjia aye. Afadhali inche Riri nendege yachenchire. ari ninka gaki ari ngesa gaki gaki twarenge Gaki nka. naye Obo nobwana obwana lakini bono iga ngwantagete nakinyire narenge. kibirengerenge. Bono iga nario ntagete. Ake buna aye. Ah, wa. Ninche Sabina mbomorire. tinagotagete. Ore sure pi buna Ase Sabina nabana bono b'esukuru gwatagete konya kominyekana nabo nabo emeteni. Gaki neri nkesa kwarenge konya kwerorerora ake ake iga, nkaratiga rende omanyete komobere noro ngocha ore ochengi. Bono nkarora rende tiga ntware nya sigara, nya onya gotoberera sigara iga rende kare mpaka ase gochengeria ebirengererio. Bono iga, ekeene inche ntwatigana nere, akera nonore sigara esimi ake iga, agotebia inche naye inche ntwatigana nere, ake ekeene kia Nyasaye. Sigara. Naye bweka ng'anchete. Igo mbuya Ase ng'anchete. ogwancha gaki omwanche. Natebire mbuya mono gaki ase Sabina. obwanchi. Nyasaye agosesenie Sabina. ase okong'ancha. Sabina, Sabina gaki mpaka bono iga, yaani omesete, omesete bono ne gaki, ense eye Ngotema gaki nenkong'u. Igo igo bono igo bono totebe totebe chistory chiane. Aye genda onye kominyokana na ebisigani bia esukuru. Na ebipigipigi Twatiganire biao. chistory chia abana Tigansoma. ba esukuru twatiganire, Aibu. bono ninche naye, Aibu. ninche naye. Naikire goteba. Inche tobasa gontebia bono iga. Riria twarenge ka, ngwabwate chance okang'erorera ng'a ati ase esuri y'epigipigi. Na inche bono iga ase esuri y'endege eywo ogoteba, tiga nderora. Sawa? Naende otige konya kong'akera chisimi. Ndete Endege eywo ne Sawa, aba tiga nte ekeene pi iga, nore na egesio baba tari omorogi. Ase ki? No, ah, ah, kende kende. Sawa sawa. Mbuya. Oborogi nki bwako? Otete Ah, kondoga ya, buna ya. aibu. Ah, ya ti, ya, ya. Noroga omonto Ah. anchete, nimanyete nong'anchete tokondoga inki? Ah, naye Na, tokare. nabo nabo na sawa sawa lakini omanye inche ninkwanchete. Aye nimaete bo. Aye ng'anche shida teiyo. Naende rende tema rende orore gose gaki no Na okanchete nong'anche. nchibete gosoma. Naende nimbwate focus. Amasomo ayio baba gaki mpaka juzi gaki Naro abanto gaki ba omonto asoma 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 atwara chidiploma achora chidigiri naende okwo gaki ochitiga iga abwo. Naye Obwanchani ninche obwanchani korwa gotwara enkoro baba obo obwanchani nokwo still ebogotigara. Ase omonto agokwa otiga oria anchete. It's the same thing. Eh, lakini obo obwanchani obwo bokobera bogotumu bo Sabina. Nonye nane nomanyete amang'ana ya obwanchani aywo. Aki ekeene bo bono iga na nacha nkarealize nki obwanchani ninki. Naki bono iga na nacheire ase ore. Ndoche kwamonyora amang'ana ya obwanchani. Next, omonto okonyora next, mwanche. Mwanche buna ong'anchete iga. Noroche buna ong'anchete. Kende bono onyore omonto ore next. Gose oiranere sigara buna ogoteba ng'a timwatiganete, genda ase sigara. Gaki sigara ere yaya sigara yaya. Ong'ete. Sigara gaki bobo bono iga bare na kobiro. Aye na sigara nekemo. More kera kera ase, kera omonto abwate oyonde. Aye na sigara mnafaa kuwa hivi pamoja eh, sawa? Igo bono ntigane please Ayubu, aye ng'anche lakini korwa are. Yaani nimbwate amatemu gaki atete I think next week, naro bono ngosomera igo if you don't mind. Sawa, reke Nyasae agosesenie ase amatemu ago, Amen. agokonye, akoigore amaiso, akoigore ne nenkoro, omanye buna Ayubu nagwanchete naende nagotagete. Amen Ayubu mbuya mono ase ogontakera amaya, natebire mbuya mono. Nyasae Sawa. agosesenie onyore omonto ogwanchete. Gose Inche oirane gocha nimaete Nyasaye iga nayanseseneti naye. Tingokuma oyo, aki tingokuma oyo pi. Inche naye one thing. One thing. Etindi gokuma oyo gocha ase ore. Inche naye one thing. Kabisa. Nyasaye Ng'angaye lakini engaki neike naye ogocha go gonsorora estyle nkogosorora. No. Lakini inche tingokwanga ekiagera okonyora ninkoganyete bado aki. Thank you. You're so sweet. Lakini onye Welcome. kwarenge sweet riri twarenge ka. Kangubona Gaki torare. tigana gaki amang'ana nka gaki gaki amang'ana nka naerete iga iga gaki aiga na amang'ana amang'ao. Sawa bono twatiganire amang'ana anka naende amang'ana ainche naye twanyetiganire naro. Igo ntige nsome sawa Ayubu. Sasa rende Focus kwang'akire esimi. Ah, ase toratigana ama masike lakini rende kwarang'akire esimi kwarantumera nore emessage rende. Inche Nore ya amakwani tari bobe rende. Onye gotagete konya gokwana nainche, aye kanya goaka esimi lakini omanye tingochi kobua esimi yago anytime soon. Lakini mbuya mono ase okong'akera esimi naende mbuya mono ase okong'ancha, nagotakeire amaya, igo twakoranire igo. Na amani. Igo igo tingwakera esimi naende. Ase ki? Tosi kong'akera esimi, please. Nore amakwani. Yaya tong'akera esimi. Amakwani oka gaki Sabina amo amakwani oka. Amakwani a Nyasaye. Eh. Onyorete nachete ka. Ngacha Karatikana. onkonye, ogansa amang'ana abo. Bono igo kwamanyire Nyasaye. Riria nkwamanyete Nyasaye. Aroche inche gaki Sabina. Change is good. Ya inche inche ekeene pi nachenchire. I'm a new creature. I'm a new creature. I'm a new creature. Creature? You're a new creature. Yeah, I'm a new creature. Gose creature ngirikiri. Ah, Ah, ya gaki. Creature. Ah. Aye ngwa aye toraba new creature. Aye creature kirikiri. Kirikiri. Why are you doing this to me, Sabina? Okay. Okay. Why you okay? Aye ndiri kumbulia kufanya hivi so. Sawa. Lakini aye omanye iga Ayubu anakupenda sana na anakungojea. Nkoganyete bobe. Buna sigara akonyetuka. Asigara yaya, asigara kamang'ana asigara karatigana. Amang'ana asigara karabeka kando. Noe naye amang'ana ane, beka kando. Ase kibono. Aya ago tingobeka kando. Onye kumbulia maswali amange ase kibono. Ase nakire goteba, tete go focus ase amasomo ane. Aye, aye nekero gwekire goteba igo. Ore iga. Aya, in the street. Aki Nyasaye ma sahi inche nomonto on the street. Amang'ana ayo yaya Ayubu. Aye nsigaro nsigaro orakonyare. Tari inche. Nagotigerete sigara. Na bisaka ebinde bia esukuru. Anyway. Ne chips. Nabo nabo omonto etatete tu na omosubati ka kanyore chibese agochengi obe ekerecha king'ao and I'm seeing that from you. Bono iga bono, ase eng'encho bono kwa kwarinete endege bono ore bono amache ang'umbu, bono oro bono totete ko gotororeti, na abaisi baria kwa kwarenge kominyokera, ebache kogo kogo kogokonya, tari bo? Ene mbuya, lakini aria juu mngojee chini, utarudi hiyo ndege yenye ulipanda ikitakurudisha. Anyway, si sikuambei mabaya lakini mbuya. Sikwambii mabaya lakini osebekire gonsabera amabe aliye juu Yaya. mungoche chini inki ekio onye gontebia iga nong'anchete noroche aye ne aye naekire ekio sikwambii mabaya lakini Mbuya aye. Aye chenchi aye. Chenchi. Aye, Ka, bure ka, lakini Aibu. Before ng'akere esimi I was at peace. Bono ekwang'akera esimi gwachakire gonchenchia omoyo one. nkoro yane inche bweka teri at peace. How is that my problem? How's that your problem? It is your problem. Why you not laughing me? Erasima ngwanje wagi not Mi laugh you laugh wewe goteteti ung'anje. Eh, mi sitaki mapenzi yako. Sitaki. Iko corrupt. Nda corrupt. Yangu iko corrupt saa saa hii. Epo. Mpaka nimekuambia nimeachana na sigara juu yako alafu unaniambia eti kimapenzi yangu iko corrupt. Igo bono ng'e nesherekea ase osuri mwatiganire na sigara. Riria nare ngotebia otigane nere bono nere ogontebia mwatiganire na sigara. Ayubu. Buna ogontebia ng'a Amasoma nati ake amasomo Eh, bono ake amasomo aya. Amasomo aya. Amasomo aya gachigocha. Gaki. Chipigipigi chigati gocha. Gaki chigachenchia ebisi bie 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 ekenyoro. Omonto abwate epigipigi, aroche are iga iga. Igo bono nkonsomera ore ase eng'encho ye epikipiki yane. Gaki yaya sweetheart. Sawa. Tore esimi. Aye butore esimi gose naye gwaka? Aye twaraba abasongo iga abwo, lakini kanochoirane nka ase ekienyeji. Ekienyeji no nokere, the kienyeji, the kienyeji is the best. Nakanya gotwara artificial, lakini onsi aya namaya. Okay. Amatoke. Sawa. Mbuya mono Ayubu, ase okong'akera esimi.